sueño, pero tengo que hacer el desayuno. Bueno. Listo. Ay. Perfecto. ¿Qué hora de desayunar? Ay, nada. Va a ser un huevo. 10 minutos más tarde. No se te caiga el tenedor ni nada. Se me cayó. Perfecto. Ahora mi leche. A ver si no se me cae la leche. ¡No, la leche! Otra vez me serví leche. Ahora sí, no te me caigas. Acomódate bien, vaso. Listo. A desayunar. Le falta sal. Pero no tengo sal. Bueno, vas a ir comiendo. 1 hora más tarde. ¿Qué me pondré? Me voy a poner primero estos zapatos. A ver. Zapatos aquí. Ay. Tiro los otros. Estoy tirando todo. Luego lo recojo. Ya. Y algo más. No sé. Otra vez. 10 minutos más tarde. ¡Encontré! Ay, no. Ay, no. Mañana lo recojo. Bueno. Por eso siempre está esto. Bueno. Todo me está. Todo me está. Va. Ciérrate bien. Listo. ¿Cómo puedo manejar? No sé. Desde aquí. Magia. Se cierran solas. Perfecto. Ahora sí. Que paque. ¡Vámonos! Muy bien. Bueno. Okay.
¿Por qué hay tanto? Ah, son plantas. Espero que ya se pare esto porque, uy, es mucho. Bueno. Está muy duro. Ya casi llego. Es tan difícil. Ay, me voy a caer. Otra vez. Quiero un pan. Casi se me olvida todo. Logré moverme del lugar. Pero ahora estoy cansada. Oye, Tapo, ahí hay una caca. Aquí es más fácil manejar. Se me acabó la gasolina. Me voy a quedar una noche más. Ay, no. Ay, no.